fi'n siŵr fydd Jake yn gobeithio cael rhyw fath o look. A nawr co fe, Jimmy, yr anwyl Jimmy. Dy deulu di? Ie. Dyma Jimmy. A fi'n credu falle bod e'n teimlo bach yn excited falle. Pallu setlo iawn. A fi'n credu bydd e lawer i dew iddi heddi. Ond mae fe ar y ddeiet, o'n i wedi treol yn gorau. Ond... O ran diet, lleihau'r bwyd neu newid y bwyd, beth yw'r drefen? Wel, ni wedi treol wneud y ddau. Ond mae fe wedi mwynhau ymddeol na'r peth. A mae wedi joio bach gormod falle ar y porfa. Gobeithio wneud e setlo nawr, chos nath e'n setlo cystal a fydden ni moyn ar tro gyntaf. Dyma geth... Beth, mae yna ddiddordeb teuluol dy ti fan hyn? Oes, dyma'n chwaer marged gyda erall Mayday Surprise. Poni bach hi, mae fe'n anwyl iawn i ni, mae fe wedi gwneud siwg gymaint i ni fel teulu. A marged fan ni? Ia, marged. Fydd hi yn falch, just bo mewn na gyda Jimmy fi'n cael. Di roi sioi dda ymlaen? Ia. Gan i weld, sa'n siŵr pwy stan i fan hyn. Wedi gweud bod fi'n nabod lot o'r gwynebau yma, fi'n nabod hwn. Nathan Slack gyda Glanfyrnwyd Gerard. Ddath yn ôl i ti? Do. Just mewn pryd. Ie. I'r cerddediad oddi wrth Cheryl Frith, cyn cael y drot yn ôl. Ie. Oedd mam yn gweud bod hwnna wedi bod yn bwysig iddi, bod wedi moyn bod nhw'n mynd yn eitha syth, bod nhw'n mynd swingo'i coesau, a bod nhw'n mynd yn eitha straight ac yn wir mewn ffordd, a fi'n credu, oedd Marged yn falch clywed yn eich, so hwnna'n bwysig fi'n i fyd. A mae hwn yn un bach diddorol. Mae hwn nawr, mae e'n berchen i Dafydd a Sian Morris. Felly fydd ni Mowcroft Master Tom. A pan oedd Dafydd yn beirniadu fan hyn, gafodd e hwn yn Youngstock Champion. A fi'n cofio fe'n troi ato ni a gweud, ferched, fi'n dwlu ar yma fe. Mae fe fel teddy bear mowr. Felly, a fi oedd e'n Youngstock Dafydd yn hynny, a wedyn ar ôl hynny, nath e brynu fe wedyn, achos bod di dwlu ar y fe gymaint. A rhannu'r siwrne wedyn gyda'r teddy bear. Ie, na ni. Ceri oedd yn dangos bryd hynny, merch y bridwr, a nawr mae Simon Charlesworth yn dangos ar ran Dafydd a Sian. Stori nes arall. A neu beth sy'n braf y tu ôl i'r ceffylau i ni'n gweld drwy gydol yr wythnos yw'r hanes a'r straeon personol sy'n tu ôl iddyn nhw? Yr hanes sy'n neud pethau'n arbennig yn ceri. Na beth sy'n neud pethau yn eitha emosiynol mewn ffordd. Odi. Mae fe wastad yn wych gweld ceffyl da, ond pan chi'n gwybod yr holl hanes, fi'n credu mae'n adio ato fe ar y ffordd. Wyt. Ti'n cynhesu at y gystadleuaeth yn fwy wedyn, ydy ti? Ie, a at y gystadleuwyr fyd. Achos chi'n dod i ddeall faint mae fe'n feddwl i bobl. Fel o'n i'n gweud, dim ond i fod ma. Coesau gwynion fan hyn. Mae rhywun wedi gwneud i gwaith gytre. Wedi bod yn golchi, sgrwbo. Gwyn galchu? Ie. Lladd ar cwrw yw fyny? Y lladd ar cwrw neu'r lliw? Ie, neu beth oedd Owen yn galw e? Ie fe? Ie. O, ceffyl broc fydden ni'n galw fe, Neu beth wedodd Rob? Ie, ceffyl broc fydden ni. Fi erioed i clywed y lladd ar cwrw, de. Na ti? Diddorol. Fi'n gallu gweld pam, lle? Cael disgwrs Fi'n credu fydde'r cwrw'n tasgu bob man os ydw ffroth fel a dros o fe gyd. 836. Hwna. 836. Garlans Flashjack gyda ni. Gyda Gethin Turner. Dyna ni. Yn y prif fan. A Marged, sa'n siŵr pam mae di sefyll lle. Mae'n sefyll cystal y gallu fe ar un o bryd. Mae Cheryl Frith yn edrych yn smart heddi. Mae wedi gwisgo lan yn neis ar gyfer...
Odi, wedodd Rob union yr un peth o ti gynne. Felly, mae'r cerdiau mas. A gweud y gwir, o'n i wastad yn ei'r un peth, cadw'r ffrog gorau ar gyfer y prif ddwrnod, fel bod ni'n gallu cael llun. A ti'n gwybod bod ti'n mynd i fod yn saff yn y llun? Ie. Ie. Ni'n cael gwybod mwy a mwy wrth eistedd ochr i bobl sydd wedi cystadlu a sydd wedi bod yn gymaint o ran o'r blynydde mewn y prif gylch. A mae'n ddiddorol, mae'r ceffyl sy'n ail nawr, ni jyst yn gallu gweld e. Mae e ar hyn o bryd ar y ffordd i ceffyl y flwyddyn dan gyfrwy lenni am y tro gynta. Hilgath Lucky Legend, lle mae wedi dod mewn llaw heddiw. A'r un sydd yn gyfrifol am ceffyl y flwyddyn wedi cael llwyddiant heddi. Arsol. Mae wedi cael llwyddiant a to heddi nawr. Mae wedi cael diwrnod arbennig. Yna ni, maen nhw'n newid o beth y lle. Fi fi'n credu mae gyda ni Llan Morlais Regan wedi dod lan at yr ail safle. Fi'n credu fydda nhw'n bles gyda hwnna. Cwm Hir the Bandit ar y blaen ar hyn o bryd. A mae fe di ennill o'r blaen fi'n credu. Gyda Sarah Hamer. Freddie Luke yn ei ddangos e. A fydda nhw... O'na ni. Fydda nhw'n ei chael. Felly mae'r cardiau coch, y cardiau glas a'r garden felen mas. Mae'r garden goch, y garden las a'r garden felen mas. Ond yn dod i'r brig ac yn cael gafel ar y garden arhosyn coch, mae Cwm Hir the Bandit eiddo i Sarah Hamer. Ni'n gweld fyny drws nesa. Yn yr ail safle, Llan Morlais Regan. Thomas Davies a Hannah Broom. Sgwn ni pwy sy'n yn y trydydd safle. Yn y trydydd fi'n credu bod ni Hilgath Lucky Legend gyda Louis Dennis. Na ni, trydydd fyna, Hilgath Lucky Legend. A fyna Freddie Luke off fyna gyda Cwm Hir the Bandit. Cwm Hir the Bandit. Dyna'r un ddath i'r brig. Ymhlith y Meirchun ar adran ec. Yn eiddo i Sarah Hamer. Llon gyfarchiad y môr iawn. I Cwm Hir the Bandit ar gael gafel ar yr hosyn a'r cerdyn coch.